Hyundai Accent Blue 1.6 CRDI motor. Sol taraftan güm güm ses geliyor. Ben şu askı rotu bozuk diye düşündüm. Ya da amatörün şu üst takozu bozuk diye düşündüm. Benim düşüncelerim doğru çıkmadı. Aracın salıncağın arkadaşlar arka burcu yerinden çıkmış ya. Böyle bir şey var mı ya? Şuradan kopmuş artık, nasıl çukurlara düşülüyorsa. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni salıncak. Zaten rotilin körüğü de yırtılmış. Şöyle göstereyim. Bu araçların orijinal parçasını bulmak çok zor arkadaşlar. Genellikle piyasa malı salıncak takıyoruz. Hem malın biraz dandik zayıf olması hem de kullanımın kötü olması